Custa faina est stètia fata cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, imprentas duamillabintitres duamillabinticuatru, Lei regionali bintiduus duamilladixotu, artìculu bintiduus. Sa Basìlica de Santu Sadurrinu in Casteddu, sa prus manna costrutzioni bizantina de s'Ocidenti mediterràneu e sa crèsia prus antiga de sa Sardigna, est stètia fabricada cun mannàrias chi no ant essi sfigurau nemmancus in sa capitali etotu de s'impèriu bizantinu, in Costantinòpoli. A cantu parit, a dda fai fabricai est stètiu s'imperadori Giustinianu, s'imperadori bizantinu Giustinianu, po arrengratziai a Deus po su fatu chi unu generali cosa sua, chi si naràt su duca Belisàriu, in s'annu cincuxentustrintacuatru iat bintu a is Vàndalos, una popolatzioni barbàrica chi iat tentu ocupada sa Sardigna po tant'annus. Custus Vàndalos fiant una popolatzioni chi a s'arrutroxa de s'Impèriu Romanu, pagu a pustis de sa metadi de su cuintu sèculu a pustis de Cristu, e bènnia de su centru Europa, iat ocupau sa Spagna, su Nord Africa e a sa fini sa Sardigna, tenendidda cumenti eus nau otant'annus. Ma chini fiat custu Santu Sadurrinu e cumenti mai dd'ant bòfiu onorai de maniera aici grandiosa? A si ddu contai funt dus antigus documentus, sa Passio Sancti Saturnini e sa Legenda Sancti Saturnini. Sa Passio, fueddu latinu chi in sardu si narat martìriu, si contat su chi est sucèdiu a custu giovuneddu casteddaju in sa persecutzioni de Diocletzianu. Est unu contu meda sinzillu e meda credìbili e scieus puru aundi is cosas funt acontèssias, aundi immoi c'est sa pratza prus importanti de Casteddu, sa pratza de su Cramu. Andaus a dda biri. S'agataus in sa pratza 'e su Cramu in Casteddu, sa pratza prus importanti de sa citadi, chi fiat pratza giai candu Casteddu si naràt Calaris in s'edadi romana. Innoi, infatis, ci fiat cussu chi si narat in latino su forum, sa pratza centrali de sa citadi aundi scurriat totu sa vida propriu de sa citadi antiga romana de Casteddu. In custa pratza, is peis de su monti de Casteddu 'e Susu, ci fiat unu gradinu de su terrinu e a su cillu de custu gradinu de custu làssinu fiant fabricaus dus templus, unu in onori de Veneri s'agatat aundi poi est stètiu fabricau su Palàtziu de is Postas in is annus trintas de su Noixentus e s'atru invecis dedicau a Giovi s'agatat asuta de su Palàtziu Boero a s'àngulu chi fait sa pratza de su Cramu cun sa via Sassari. Custu templus de Giovi is antigus romanus ddu narànt Capitolium. Poita est in su monti de su Campidogliu in Roma chi fiat stètiu fabricau su templus principali in onori de sa triadi capitolina, si narat pròpriu, Giovi, Giunori e Minerva. In dogn'atra citadi romana de totu su mundu, in onori de custu fatu, nareus de su deus principali de sa citadi de Roma, fiant atrus templus a imitatzioni de cussu de sa citadi mamma. Innoi in custa pratza est sucediu est acontèssiu su martìriu de Santu Sadurrinu, cumenti si contat unu documentu antigu chi si narat Passio Sancti Saturnini, quindi at essi su contu de su martìriu de Santu Saturninu. Ite est sucèdiu? Custu giovuneddu chi teniat dexannoi annus, su trinta de su mese 'e ladàmini de s'annu trexentucuatru, s'est agatau a passai in custu logu andendi po is fatus suus, ma in cussa diri ci fiat sa festa in onori de Giovi. Fiant fendi sa processioni cun is mallorus, totus ammudaus cun coronas de lau po ddus sacrificai a sa divinidadi de Giovi. Passendi su santu, su satzerdotu chi fiat fendi custus sacrificius, at biu chi calincuna cosa non andat beni. Is satzerdotus legiant su tempus benidori candu spuliant a is vìtimas sacrificalis e cussa diri no arrennesciat custu satzerdotu a biri nudda. E si fiat pensau, narat sa Passio, chi ci fessit calincunu cristianu chi in nòmini de Gesù Cristu fiat strobendi pròpriu sa cerimònia. Intzà su satzerdotu, totu prenu de sàngia, nde bessiat a fora de su templu e at nau a sa genti, Labai chi innoi depit essi chi c'est calincunu cristianu chi est fendi andendi a mali is sacrificius. Sa genti s'est castiada, at spreculau su logu e at nau, Ah! C'est unu cristianu, est berus, Saturninu, ddu connosceus, issu est de familia cristiana e depit essi crupa sua chi totu su sacrifitziu est andendi a mali. E insandus si funt postus a curri a custu giovuneddu, issu at timiu e s'est postu a fui. Curri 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 est andau a faci de unu logu chi ddi narant Fonti Nou. Arribau ingunis, dd'ant sorigau, dd'ant atrapau e ant cumintzau a dd'interrogai. E in cussa, Saturninu at amustau totu su coru cosa sua, poita no si nd'est sbregungiu di essi cristianu e dd'at declarau claramenti a is suus persecudoris. Mandaus propriu a biri aundi Saturninu, a pusti di essi fuiu, at potziu arriciri su martiriu, aundi immoi s'agatat su cuartieri de La Pola o de sa Marina. S'agataus innoi in s'area archeologica prus manna e prus spantosa de totu Casteddu, s'area archeologica de sa cresia de Santa Eulalia, o Olaria cumenti si narat in casteddaju antigu. Custu logu fiat disconnotu finas a su millinoixentusnoranta, candu fendi unu scavu asuta 'e su pamentu de sa sacrestia po fai traballus de restauru, s'est agatada sa buca de una funtana. Sighendi a scavai si funt agataus arrogus de strexu antigu de grandu interessu e po cussu s'est sighiu su scavu. A unu certu puntu funt torraus a pillu dus murus parallelus s'unu cun s'atru e subitu s'est pentzau chi asuta ci fessit una strada, custa strada. Fendi unu scavu in profondidadi, infatis, s'est agatada propriu sa pedra. de sa strada. Custu at fatu sì chi sa Soprintendèntzia e sa parròchia detzidessint de ammanniai su scavu, chi in bint'annus de traballu at potau in luxi totu custu dominàriu, totu custu sciusciu de murus. S'agataus in d-unu cuartieri de sa Casteddu de su cuartu e sestu sèculu a pustis de Gesù Cristu, cun calincuna arrastru de costrutzionis fintzas prus antiga e una in particolari est su pòdiu iat essi a nai sa basi de unu templu tardu pùnicu de su tertziu sèculu anante Gesù Cristu. In custu templu pùnicu s'est agatau pròpriu su tesauros, si narat in gregu, i est una funtanedda, podeus nai, aundi sa genti andat a ghetai su dinai de is ofertas e a intru de custa funtanedda si funt agatadas prus de trexentus monetas ancora allogadas. Funt domus privadas a s'imprus, serbias de custa strada e a un'oru nc'est pròpiu unu pròciu mannu longu prus de binticuatru metrus chi tenit totu is colunnas a sa parti ananti e custu pròciu fiat pròpriu fatu fai po fai agatai sa genti, fiat una specie de edificiu pubblicu. Eus nau, cuartu seculu a pustis de Gesù Cristu, sestu seculu a pustis de Gesù Cristu, seus in s'era tardo-romana e proto-bizantina, quindi sa fini de s'imperiu romanu e s'arribu in Sardigna de is bizantinus, sa parti finali de sa vida de sa citadi de Casteddu. E custu est pròpriu su perìodu, su cuartu sèculu, chi at biu bivendi in Casteddu Santu Sadurrinu. Santu Sadurrinu chi, currendi de su Forum, chi innoi eus biu essi immoi sa pratza de su Cramu, currendi po si salvai de is persecudoris, est arribau a unu certu puntu chi dd'ant sorigau. Chi nosu pigaus sa Passioni, ligeus pròpriu su chi est sucèdiu. Issu fiat currendi in is istradas de Casteddu e de su cuartieri chi immoi si narat de sa Marina e a unu certu puntu, narat aici sa Passioni, In medas chi fiant acutus po sacrificai, si funt postus a curri a Saturninu, su màrtiri biadissimu, e dd'ant sorigau acanta de su lacu chi ddi nant de Apollu. Aundi dd'ant aciapau e dd'ant domandau, Poite chi tui puru no ses benniu in paris cun nosu a su Campidogliu, cumenti est stetiu cumandau de su presidi, po sacrificai a Giovi Mallorus cun totu su populu? Saturninu, su martiri biadissimu, ddis at arrespundiu cun coru, Deu, chi seu stetiu giai sinnau cun su selliu de Cristu, seu armau de fortilesa tzelesti, duncas non mi ndi fatzu nudda de onorai po debadas statuas de marmuri o de m'imbrutai cun sacrificius pudescius a Giovi. Bosatrus seis macus adorendi simulacrus chi si seis fabricaus a solus po ndi tenni sceti dannu. E intzandu ite est sutzediu? Intendius custus fueddus, unus de is chi s'agatant presentis, O podit essi cussu malu satzerdotu etotu, at fertu mortalmenti de spada a su biadissimu martiri Saturninu, su cali, professendi sa fidi in Cristu Segnori, In su mentris chi derramada su sànguni cosa sua at intregau s'ànima a Deus. A su trinta de su mesi de ladàmini est stètiu arricìu in su nùmeru gloriosu de is màrtiris biadus. E sa Passioni, a pustis, aciungit unu particolari, Ancora in dì de oi, in su logu aundi dd'ant bocìu, Esti allogada una perda intinta de su sànguni cosa sua, a intru de una crèsia fabricada po arregordu de su chi esti acontèssiu. Custu logu de su martìriu no fiat meda atesu de su logu aundi deu pongu is peis in custu momentu. Is istudiosus, infatis, pentzant chi fessit stètiu in cussa chi immoi si narat. Piazzetta Savoia, aundi is casteddajus antigus narant su logu Fonti Nou, opuru podit essi chi siat stètiu su logu de su martìriu, innoi acanta a unus centus metrus, duxentus metrus, a sa fini de via de is Pisanus, a s'àngulu cun viale Regina Margherita, aundi e in fendi iscavus po is traballus asutu de sa strada, s'est agatada una cresiedda antiga cun s'altari chi teniat pròpriu una speci de cofinu de pedra chi si pensat fessit pròpriu su arrichigliari de su sànguni de Santu Sadurrinu. Eus lassau a Santu Sadurrinu motu in mesu a sa strada e a pusti ita sutzerit? Sighendi a ligi sa Passio agataus chi Exempto igitur die superveniente nocte, insoma ligeus in sardu, Spaciada doncas sa diri e arribada s'ora silena, agatendisiri Calaris, imbussada in su scuriu 'e su notti, a iscusi is cristianus nd'ant pigau su corpus de Sadurrinu, su martiri biadissimu de su logu de su Spuliu, e dd'ant tudau cun divotzioni a foras de sa citadi, A intru de unu suterràniu piticheddu, narat su testu latinu, et in quadam crypta parva cum veneratione depositum. Aundi fiat custa cripta parva? Pròpriu in su logu aundi s'agataus nosu, aundi poi ant fabricau sa grandu basìlica de Santu Sadurrinu, chi eus biu pròpriu inghitzendi sa trasmissioni. Su fatu chi apant postu a Sadurrinu a intro una cripta, unu suterràniu piticheddu, si narat una cosa de importu, chi sa famìllia sua fiat ricca, poita teniat una de cussas tumbas fata da aposentu posta sutta 'e terra, cumenti cussas chi si bint ancora asuta de sa crèsia de Santu Lutziferru. A pitzu de custa cripta, candu est crèscia sa veneratzioni po su màrtiri, ant fabricau una primu basìlica funerària. De custa basìlica funerària si ndi chistionat sa prima 'orta in sa stòria su Pseudo Ferrando de Cartàginis, su biògrafu de unu santu chi si narat Santu Fulgèntziu. Custu Fulgèntziu fiat unu obispu africanu chi fiat stètiu mandau in esìliu innoi in Sardigna de is Vàndalus, cussus Vàndalus chi eus nau pròpriu a s'inìtziu, chi fiant arianus, persecudoris de is cristianus catòlicus. Custu Fulgèntziu fiat catòlicu e de s'Àfrica dd'iant mandau esiliau innoi in Sardegna. Issu arribat aund'e nosu una prima 'orta in su cincuxentusseti e una segunda 'orta in su cincuxentusdexianoi. E at biviu sempri in Casteddu, sa prima e sa segunda 'orta. Custa segunda 'orta, narat sa biografia, chi issu fiat unu para, unu monacu, po s'atu numeru de cunfradis o de cumpangius monacus chi dd'acumpangiànt, no at potziu su benaventurau Fulgentziu bivi in sa propriu domu de sa prima 'orta. Agatau doncas chi at Un'arrogu de terra lìbera acanta de sa Basìlica de su Santu Màrtiri Sadurrinu, iuxta Basilicam Sancti Martyris Saturnini, atesu de su trèulu de sa citadi, procul a strepitu civitatis, a pustis di essi domandau Cumenti fiat doveri, su permissu a su venerabili Primasius o Brumasius, chi fiat s'arciobispu de Casteddu de cussu periodu, ddoi at fatu fabricai spendendi de buciaca cosa sua unu nou monasteriu. in su cali at arricìu prus de coranta monacus. Custa chi bieis est s'absidi de custa primu basilica in onori de Santu Sadurrinu, arribau poi chi fiant is bizantinus, ant fatu una cresia prus manna a forma de gruxi arega, cun d'una cùpula strecada a su modu orientali, aundi ant inserrau a intru sa tumba de Santu Sadurrinu e sa primu basìlica chi dd'iat inserrada a issa etotu. A pustis ita est sucèdiu custa crèsia nd'est arruta, sa crèsia bizantina, e est stètia torrada a fai in su pròpriu modellu de s'antiga, de atrus paras chi si narant Vitorinus e andeus a biri ita ant fatu custus in su seculu undixi. Parit chi fessit destinu chi custa crèsia depessit èssiri sempri abitada de paras. Infati, finiu s'atu mesuevu, custa crèsia fiat diventada propriedadi de is giugis de Casteddu e unu de custus chi si naràt Costantinu Salusiu Segundu de Lacon Gunale at donau custa crèsia a is paras Vitorinus. Fiant una congregatzioni de paras benedetinus chi beniant de Marsiglia. Issus ant pigau possessioni de custa crèsia, de medas terras chi a custa crèsia fiant acapiadas e ant torrau a fai sa crèsia chi fiat a cussus tempus mesu sciusciada. Dd'ant fata portendisiri is maistus de sa Proventza, de sa Francia, de aundi issus beniant, e su stili cosa intzoru si bidi in totu s'architetura chi issus ant pesau. Unu de is elementus proprius carateristicus de s'architetura de custus maistus Funt is capitellus cumenti si narat a scalita furriada chi podeus biri in custas colunnas. Is maistus chi ant torrau a fabricai sa crèsia sempri in forma de gruxi arega cumenti fiat s'antiga bizantina, ant lassau tistimòngiu de su traballu cosa intzoru in d-unu sìmbulu aundi si bidi una gruxi cun d-unu scrafeddu a punta e unu scrafeddu piatu chi s'agatat pròpriu in custu puntu. Ma sigheus andendi a biri su chi nc'est aintru de sa basìlica aundi si bidit beni tanti su chi ant fatu is Vitorinus cantu su chi est aturau in pei de sa crèsia prus antiga de is bizantinus. Seus intraus a intru de sa Basilica de Santu Sadurrinu in Casteddu e s'agataus in su brutzu orientali de sa Basilica. Est s'ùnicu chi est aturau in pei de sa ristruturatzioni chi est stata fata in su sèculu undixi de is paras vitorinus. Cumenti podeis biri a is palas cosa mia nc'est s'àbsidi, chi càstiat conca a orienti a segunda de sa traditzioni litùrgica medievali. Doncas ita bieus subitu, chi In sa basìlica prus antiga, cussa paleocristiana, s'àbsidi castiat faci a tramontana, poita issa fiat obligada de sa presèntzia de sa tumba prus antiga de Santu Sadurrinu. Candu funt arribbaus bizantinus e poi is vitorinus, ant pròpriu cambiau, fendi sa basìlica a forma de gruxi arega, s'orientamentu litùrgicu e dd'ant postu pròpriu a sa parti giusta. Is Vitorinus, torrendi a pesai is murus de sa basìlica, ddus ant postus a pitzu de is fundamentus de sa basìlica bizantina. Doncas, sempri sa crèsia at mantènniu sa forma a gruxi arega chi teniat giai de s'orìgini. Po fai su fàbricu ant pigau materialis de unu templu antigu de s'edadi romana e nosu bieus arrogus de colunnas, capitellus e basis. De sa grussària de custas basis de colunna nosu ndi podeus scabulli chi s'altària de su templu romanu chi est stètiu pigau po gava de materialis fiat prus de doxi metrus. De sa basìlica bizantina est aturau in pei sa parti centrali, chi fiat un'arcu a cuatru frontis pigau de sa traditzioni de is arcus trionfalis de is imperadoris romanus, ma immoi a trionfai no est prus s'imperadori capu militari, ma su martiri de Cristu. Puru de sa Basìlica Vitorina est aturau in pei sceti custu bratzu, is atrus tres ndi funt arrutus e custu puru at tentu dannu meda in su millinoixentuscorantatres asuta de is bombardamentus de sa guerra. I est stètia restaurada sa crèsia a òpera de Raffaello Delogu, su principali studiosu de s'architetura romànica de sa Sardigna. A intre custa basìlica, in su millisescentusbintunu, fiant fendi is iscavus de Los Cuerpos Santos, circhendi is relìquias, e in su mesi de ladàmini de cuss'annu, in is diis de s'undixi a su sexi de su mesi, est acontèssia sa scoberta de su sarcòfagu antigu aundi ci fiant pròpriu atuadas is relìquias de Santu Sadurrinu. Ma po ndi sciri de prus de cumenti est acontèssiu custu scavu andaus a ligi sa descritzioni chi nd'at fatu s'autore etotu cosa sua chi si narat Padre Serafin Eschirro. Seus torraus in sa biblioteca universitària de Casteddu, custu diaderus unu tesoru de librus antigus, po ndi pigai unu, cussu scritu in su millisescentusbinticuatru de su para capucinu Serafinu Schirru, intitulau, in lingua spagnola, Santuario de Càglier y verdadera historia de la invención de los cuerpos santos hallados en la dicha ciudad y su arcobispado, compuesta por el reverendo padre fray Serafín Esquirro, a sa spagnola si firmat isse etotu. Innoi su pare Eschirru si contat pròpriu totu cussu chi at fatu cumenti diretori de is iscavus a sa circa de is corpus de is santus po òrdini de s'arciobispu Don Francisco de Esquivel. Cumentzendi su capìtulu chi pròpriu est pertocanti a is relìquias de Santu Sadurrinu, Su pare Eschirru sentit s'esigèntzia de s'iscusai cun is letores narendi chi sa scoberta est acontèssia in su millisescentusbintunu, ma sa cosa strana est che is iscavus fiant cumentzaus in su millisescentuscatòdixi. E poita est sucèdiu custa cosa? Cumenti mai? Issu fiat un'òmini piu e donat custa spiegatzioni. Po cantu is iscavus fessint cumentzaus in cica de sa tumba de Santu Sadurrinu, no iat bòfiu sa Majestadi Divina chi cussu Santu Corpus suu s'incontressit, fendi de manera chi po su tempus de seti annus continuaus, e de su millisescentuscatòdixi a su millisescentusbintunu, si agatessint is tumbas cun is relìquias de medas atrus santus. Is calis, chi si fessit incontrau luegus cussu de Santu Sadurrinu, est facili de crei chi nisciunu s'iat essi postu a ddus circai cun sa fatiga e sa spesa de tantis traballus e scavus. E torrendi propriu a sa scoberta de sa tumba de Santu Sadurrinu, scriit Serafinu Eschirru de manera solenni aici, Sa diri doxi de su mese ladàmini de s'annu millisescentusbintunu. Scavendi in su brutzu meridionali de sa Basìlica de Santu Sadurrinu in Casteddu, chi fiat stètia fabricada in forma de gruxi, in sa chi is iscavadoris de cussu tempus tzerriànt la primera capiglia, iat èssiri cussa prus acanta a sa cùpula, in sa parti sciusciada de sa crèsia, Se halló un pedazo de mármol blanco, s'est agatau un'arrogu de losa de mràmori biancu, aundi ddoi fiat scritu Sanctus Saturninus Callaritanus. E custu fiat su primu arrastru de sa tumba, chi depiant agatai no meda prus atesu. Sighendi scavendi, sa diri infatu, trexi de su mese 'e ladàmini, a las tres oras de la tarde, s'arregodat pròpriu fintzas s'ora, a is tres de a pustipràngiu, sighendi cun is iscavus ingunis acanta etotu, seti prammus asuta de terra, iat èssiri pagu in prus de u' metru e mesu. S'est agatada un'atra losa de mràmori blancu, chi tirada o mesurada dus pramus e mesu de largària po unu pramu e mesu de altària, cun s'iscritzioni funerària completa de su santu, chi est custa, In hoc templo iacet beatissimus et sanctissimus Saturninus cives, iat essi, In custa crèsia arreposat su beadissimu e santissimu Saturninu citadinu de Casteddu, chi est bìviu dexianoi annus, cincu mesis e otu dis, e deu, Clàudiu, in manera prudenti dd'apu collocau a su bintinoi de novembri de un'annu chi no scieus. De pressi, deu etotu, scriit Serafinu Schirru, apu portau sa lositedda cun s'iscritzioni a su segnori arcobispu e mussegnori ligi chi dd'iat, luegus at sètziu in su còciu, in cumpangia de medas canònigus, i est andau a sa Basìlica de Santu Sadurrinu, sighiu, de inguni a pagu tempus, de su signori Conti de Erill, visurrei de Sardigna, de is segnoris de su Consillu Reali, de is giuraus de sa citadi, e aciungit, y tanta otra gente que se havia despoblado la ciudad, de tanti genti chi totu Casteddu si fiat sbudiada de populu. S'arciobispu at donau òrdini de ponni guàrdias e de sighiri traballendi in is iscavus totu sa noti e sa diri infatu, catòdixi de su mese ladàmini millisescentusbintunu, se halló el tesoro tan deseado, s'est incontrau su tesoru chi totus fastigiànt, iat èssiri a nai unu sarcòfagu de mràmori biancu finu, mannu meda e bellu, Totu traballau a scultura in altu rilievu cun figuras de àngiulus, dognunu de is calis portàt in is manus unu strumentu de mùsica e totus pariant baddendi unu ballu de allirghia. A intre su sarcòfagu si funt agataus is ossus de su màrtiri biadu, totus beni assentaus a parti sa conca, chi fiat arrimada a una parti, e custu, a segunda su chi narat su para Schirru, fiat signali de su fatu chi in su martìriu si dd'iant segada sa conca a fund'e tzugu. Sighendi a ligi su chi scriit su para Schirru, su sarcòfagu est stètiu sciunterrau interu e intrau in sa parti de sa basìlica chi ancora s'agatada in pei, beni serrada de murus e portali, e lassada ingunis po duas dis, sempri castiada de dus cumpangias de soldadus e ingiriada de devotus, finas a sa diri nodia, de sàbudu sexi de su mese ladàmini millisescentusbintunu, candu, cun d'una solennissima processioni, coranta òminis, Pighendi a coddu una grandu portantina de linna fata aposta, ant atziau su sarcòfagu interu, serrau cun su covecu cosa sua de pedra e sigillau cun is sèllius de s'arciobispu, de su visurrei e de sa citadi. Finas a sa Seu in Casteddu 'e susu, ponendiddu in d'unu catafalcu assentau in mesu 'e sa crèsia, e a sighiri grandus festas, duradas una cida intera, e a sa fini, a pustis di essi aturau po unu pagheddu de tempus arrimau in sa capella de Santa Cecilia, su sarcòfagu, narat s'eschirru, Est stètiu collocau in su santuàriu pròpriu de su santu, chi su segnori arciobispu iat fatu fabricai aposta po issu e po is artrus santus agataus a s'ingìriu de issu, su cali esti apicigau a su fiancu a parte tramontana de su santuàriu mannu i esti meda arriccu e de grandu bellesa. Totu su chi s'at contau s'eschirru, nosu ancora in dì de oi ddu podeus controllai, poita custu santuàriu ancora esistit, aintre su santuàriu nc'est custu bellu sarcòfagu e andaus subitu a ddu biri impari. Seus torraus in su Santuàriu de is Màrtiris de sa Catedrali de Casteddu e s'agataus aintre sa capiglia dedicada a Santu Sadurrinu, chi bieus innoi in figura in custa stàtua de mràmuri pintau. Is relìcuias de Santu Sadurrinu funt stètias agatadas in sa basìlica pròpria cosa sua, sa Basìlica de Santu Sadurrinu, a intre custu sarcòfagu de mràmori antigu. Is ispagnolos, candu ant agatau is relìcuias, ant nau chi custu fiat su Sarcófago de los Ángeles, poita pariat pròpriu chi fessit totu un'ingìriu de angiuleddus. In realidadi custu est unu sarcòfagu antigu romanu de sa metadi de su sèculu tres, de su sèculu tertzu. Custas figuras funt genieddus chi fiant a su cortègiu de su deus Bacco. Su sarcòfagu, doncas, po ci ponni relìcuias de Santu Sadurrinu, est stètiu torrau a imperai. Sa cosa interessanti est a osservai sa stàtua de su santu, poita ddu bieus pintau cumenti unu giovuneddu, e chi fiat giovuneddu ddu scieus giai de sa passioni, dd'eus lìgia, però bieus chi portat a su fiancu una spada. Poita custa spada? Poita in s'atru documentu chi ndi chistionat antigu, sa Legenda Sancti Saturnini, Si narat chi issu fessit de nobili famiglia e quindi unu caballero calaritano, creiant is antigos, po cussu dd'ant postu sa spada a su fiancu. Fiat caballero, cavalleri, e quindi teniat puru su manteddu, fiat bistiu elegantementi cumenti podiat essi un caballero, un hidalgo de su periodu spagnolu, e custa est sa spiegatzioni. Su santuàriu de Santu Sadurrinu, cumenti podeus biri, est totu decorau in dogna arrenconi, in su pamentu, in sa volta e in is murus. Sa volta in particolari, custa bòvida de tipu gòticu, ddu bieis, est totu pintada a froris e in sa gemma centrali torraus a biri sa figura de su santu, propriu pintau comente unu giovuneddu, cun sa basilica chi si bidi cun sa cupola cosa sua e una pramma, poita ingunis in su periodu de su millesescentus ci fiat totu unu giardinu prantau a prammas e ancora ci ndi funt una pariga chi s'agatant aintru 'e su campusantu de Bonaria. Dogna contu a pitzus de Santu Sadurrinu de Casteddu si obbligat a benni innoi in custu logu chi est s'Archìviu Arciobispali de Casteddu. De sa storia cosa sua nd'eus a torrai a chistionai in d'un'atra ocasioni e immoi si cuncentraus però a pitzu de custu volùmini chi si narat Actas Originales. Ligeus impari su frontispìtziu chi narat, Actas originales sobre la invención de las reliquias de santos que se hallaron en la Basílica de San Sadorro y otras iglesias y lugares de la ciudad de Càglier y su diócesis, con índice de todo lo contenido en estas actas. E est a nai, arregota de totu is autus notarilis originalis chi si funt fatus a pitzu de sa scoberta de is relìquias de is santus chi si funt agatadas in sa Basìlica de Santu Sadurru i atras crèsias i logus de sa citadi de Casteddu e de sa diòcesi cosa sua. Custu est s'ìndici e custus funt totus autus notarilis chi dogna diri Fiant is chi fiant stètius mandaus de s'arciobispopu de cussu tempus chi fiat Don Francisco de Esquivel in is iscavos a fai is iscavos aintru de sa basìlica de Santu Sadurru o Sadurrinu chi funt cumentzaus, cumenti narat innoi, die sexta novembris in ecclesia Sancti Saturnini. S'arciobispu de Esquivel iat decìdiu Sighendi s'esèmpiu de su collega cosa sua de Sassari, Don Gavino Manca de Sedrelles, chi at cumentzau a fai is iscavos in su mesi de maju de cussu pròpriu annu millisescentuscatòdixi, de circai isse etotu in sa crèsia prus antiga de sa citadi cosa sua, Casteddu, chi ci fessint is relìquias de santus e in manera particulari issu fiat circhendi pròpriu is relìquias de su santu titolari de sa basìlica de Santu Sadurrinu. Cumintzant su scavu e subitu in sa zona pròpriu de s'altari majori de sa basìlica de Santu Sadurrinu cumintzant a agatai arrogus de losas cun iscritzionis. Sighendi su scavu, sa dì dopu, funt atopaus in d'unu arrogheddu de losa a sete de novembre milleseixientoscatorze en dita iglesia de San Sadorro, quindi a su seti de su mesi de novembre de su milleseixientuscatodixi in sa propriu cresia de Santu Sadurru. S'est agatau in sa in custa dita cresia unu arrogheddu de lositedda de mramori arrogau aundi si podiat ligi custa litra innoi asuta scrita, S. Innu. Custa lositedda at fatu sa diferentzia propriu in sa storia de is iscavos antigus, poita innoi is iscavadoris de su millisescentus ant ligiu Sancti Innumerabiles e si funt cunvintus chi dogna tumba chi s'agatessit aintru de sa basilica e a s'ingiriu cosa sua fessit una tumba de antigu martiri e po custu ant sighiu fendi custus scavus e funt duraus fintzas a sa metadi de su millisescentus asuta de su guvernu de un'arciobispu chi ddi narant Don Pedro de Vico. Cumenti giai scieus sa scoberta de is relìquias de Santu Sadurrinu s'est fata aspetai meda i est acontèssia sceti in su millisescentusbintunu, candu, scavendi in su brutzu meridionali de sa basìlica, Is iscavadoris funt atopaus in su sarcòfagu de is Àngelus, chi giai connosceus, chi portat apitzus custa iscritzioni chi bieus pintada in custa pàgina. Sa primu iscritzioni agatada est stètia custa, chi fiat pitichedda, Sanctus Turninus mancat sa sa. Sa sillaba sa Saturninus Calaritanus e innoi asuta s'iscritzioni manna chi ddi nant s'iscritzioni de Saturninus Cives chi est sparessia. Custa iscritzioni no si scit prus ita fini apat fatu poita nisciunu documentu si ddu contat. Custu disegnu chi ndi teneus est s'unica e sa prus antiga testimoniantza. A pustis de dd'essi agatau sa tumba nci funt totu is documentus pròpriu cun sa testimoniantza de totu cussus chi ant pigau logu in custa grandu scoberta, de cumenti ant portau is relìquias solennementi in sa catedrali, ma totu custus funt contus chi giai scieus e immoi podeus torrai a sighiri sa storia de Santu Sadurrinu in is logus cosa sua. Passendi a s'atra parti de sa strada chi currit a palas de sa Basilica de Santu Sadurrinu, chi si narat Arburada de Campusantu, s'agatat unu giardinetu chi in su duamilla e doxi est stètiu dedicau a Santu Sadurrinu, chi bieus innoi figurau in custa stàtua de brunzu fata de s'artista Ovidiu Melis. Deu m'agatu in cumpangia de un'amigu, de Filippu Spanu, chi una pariga 'e annus fait, impari cun Daniela Noli, at fundau un'assòtziu chi si narat in italianu Cammino di San Saturnino, In sardu sa caminera de Santu Sadurru o Sadurrinu. Filippu, custu assòtziu cale est su scopu chi tenit? It'est chi fait e it'est custa caminera de Santu Sadurrinu? Allora, de su duamilla e diciaseti, impari cun Daniela Noli, eus fundau custu assòtziu chi si narat Su Camminu de Santu Sadurru, Il Cammino di San Saturnino. Su scopu de custa initziativa est cussa de fai connosci sa vida e is operas de Santu Sadurru in totu sa Sardegna, in modu particolari acantu su cultu de Santu Sadurru fut meda presenti. Quindi partendu de Casteddu, arribendu a Ussana, acantu ddu est una cresia meda importanti dedicata a Santu Sadurru, po concludi per esempiu in Isili acantu est patronu a su paris de Casteddu. Cumenti fia nendu est interessada praticamenti quasi totu sa Sardegna, de Oristanis a Benetutti a Porto Torres e tantas ateras localidadis. Ma no est sceti custu chi fait s'assòtziu, cioè portai sa genti, is pellegrinus, de una parti a s'atra de is crèsias chi in Sardigna funt dedicadas a Santu Sadurru, fait un'atra cosa puru innoi in Casteddu. It'est? Collàborat cun sa cun sa crèsia de Casteddu a organizai is festeggiamentus po sa parti civili de su trinta de ottobre de su mesi de ladàminis, Che est sa diri de su chi si festeggiat su patronu de Casteddu. Propriu sa diri de su martiriu de su santu. Beni, e intzandus parteus a sighiri custa caminera de Santu Sadurru, ndi feus a su mancus unu tretu e eus a tocai Sinnia, aundi nc'est una bellissima arrichigliari antigu de su santu, Poi andaus a Ussana, dd'as arremonada tui puru, poi dd'acabai a Benetutti chi est su logu prus a su nord chi tengat una crèsia dedicada a su santu. Andaus? Andaus. Seus bennius a su MUA, chi est su Museu Cìvicu e s'Archìviu Stòricu de sa bidda de Sìnnia. In custu museu, chi est meda arricu e apartenit a su Comunu de Sìnnia, est allogada una grandu colletzioni de repertus archeològicus. Totu un'arregota de sculturas de brunzu de Franco D'Aspro, unu grandu artista nodiu, e una pinacoteca cun medas cuadrus de artistas vàrius, tanti antigus cantus modernus, unu logu chi veramenti meritat di essi visitau. Ma innoi poita seus bennius po biri custu repertu? Funt dus arrogus de un'antica iscritzioni de perda calcarea e custa iscritzioni est de meda importu po sa storia de Santu Sadurrinu poita scritu in su fronti de custa perda nosu ligeus Sa ncti una gruxi cun su nomini de Gesù Cristu e poi scritu totu Saturnini In latinu genitivu bolit nai de Santu Sadurrinu. Custa perda est de grandu importu poita est de sa pròpriu època de candu su pseudo Ferrandu de Cartàgini at scritu sa stòria de Santu Fulgèntziu. Santu Fulgèntziu fiat custu mònacu e vèscovu de s'Àfrica setentrionali chi dd'iant esiliau is vàndalos in Sardigna I est benniu a bivi in Casteddu e narat sa vida cosa sua chi arribau in sa citadi capitali de sa Sardigna iat fatu fabricai po issu e po is cumpangius unu nou monasteriu iuxtam basilicam sancti Saturnini. Doncas su nomini a su diminutivu cumenti ligeus propriu in custa iscritzioni. Poita est s'importantzia de custa chistioni? Poita is documentus medievalis de is giugis de Casteddu, cun is donatzionis chi ant fatu a is paras vitorinus de sa Basilica e de meda atras cresias, ddu nant sempri Santu Sadurru, Santu Sadurru nostru, Santu Sadurru, doncas non Saturninu. Cumenti si spiegat? Si spiegat chi su nomini fiat tropu longu a ddu nai, si biri in sardu, Sadurrinu, beniat mali, e dd'ant incrutzau, narant Sadurru, ma su santu est sceti unu, Santu Sadurrinu, cussu piciocheddu de dexianoi annus, marturiau in Casteddu asuta sa persecutzioni de Diocletzianu. E po s'acabu una curiosidadi, Custa perda est stètia scoberta imperada in d-una giminera de Solanas. Si pentzat infati chi siat stètia pigada de is ruderis de sa crèsia de Santu Pedru de Solanas, una crèsia de su perìodu bizantinu. A dda salvai est stètiu unu canònigu innoi de Sinnia chi si naràt Cesare Perra, chi si dd'at fata portai in domu e a sa morti cosa sua dd'at lassada a su comunu de Sinnia cun totu sa colletzioni artìstica cosa sua. Un'orta arribada in su museu est stètia studiada de un'amiga e collega cosa mia chi si narat Danila Artizzu chi nd'at cumprèndiu totu s'importàntzia, poita pròpriu si narat su precisu nòmini de su santu e su stùdiu de Danila Artizzu est arribau in su pròpriu tempus de un'atru stùdiu chi at fatu un'atru collega cosa mia chi si narat Antonello Piras, at fatu s'editzioni crìtica de sa Passioni de Santu Sadurru e in custa editzioni crìtica puru si bidi chi su nòmini de su santu fiat pròpriu Sadurrinu e non Saturnu. Sa bidda de Ussana, a unas bintina de chilòmetrus de Casteddu, comente nòmini no est documentau ananti de su sèculu catòdixi. Ma sa bidda esistiat giai de edadi meda prus antiga. In s'edadi romana innoi ci fiat una statzioni de sa strada chi portàt de Casteddu a Biora. In custa statzioni ci fiat unu grandu impiantu termali de su cuartu sèculu a pustis Gesù Cristu e medas atras cosas chi serbiant po pasiai is viagiadoris. Ma Sa bidda esistiat in su Mesuevu e si ddu narat pròpriu custu fàbricu, sa crèsia de Santu Sadurrinu de Ussana. Sa tipologia architetònica de custa crèsia si narat chi est stètia fabricada in su primu cuartu de su millecentu, quindi in su primu cuartu de su sèculu doxi. Fabricada de is pròprius maistus chi funt bènnius in Sardigna impari a is paras vitorinus arribendi de Marsiglia, in su sud de sa Frància. Si pensat infatis chi, tanti s'architetura e cantu su nòmini, custa crèsia fessit pròpriu una crèsia de campagna, naraus, de custus paras vitorinus chi si fiant stabilius in Casteddu, in sa crèsia manna de Santu Sadurrinu. A intrus agataus Dus capitellus romanus de su primu sèculu a pustis Gesù Cristu de stili corìntziu chi aguantant sa bòvida fata in muradura. Un'atru capitellu, invecis, est stètiu fatu a imitatzioni de su stili corìntziu ma est de s'edadi bizantina. E poi unu sarcòfagu de una piciochedda chi pròpriu cumenti si narat su stili cosa sua de s'arretratu de custa pipia est stètiu fatu in Roma in is primus annus de su sèculu tertziu a pustis Gesù Cristu, a is tempus de s'imperadori Caracalla e de mulleri sua Plautilla. Sa crèsia de Santu Sadurrinu de Usolvisi s'agatat in su territòriu de Bultei e storicamenti in sa parròchia de Benetutti. Custa est sa crèsia chi est stètia fabricada prus a setentrioni intre cussas dedicadas a su santu patronu de sa citadi de Casteddu. Is primus documentus chi teneus de custa crèsia funt de su millixentusessantatres, candu s'arciobispu de Turris, Attoni, dd'at arregalada a is paras camaldulesus de su monastèriu de su Santu Srabadori acanta de Fiorentza. Custus camaldulesus teniant grandus possessionis in su giudicau turritanu e teniant a dispositzioni cosa insoru una maestràntzia de maistus de pedra chi ant fabricau totu una sèrie de cresieddas a custu ingìriu, pròpriu in istili romànicu toscanu. Sa bidda mesuevali de Usolvisi fiat s'eredera de una statzioni termali romana chi si naràt Aquae Lesitane po su nòmini de sa citadi de Lesa chi fiat innoi a s'ingìriu. Custu logu fiat unu logu stratègicu poita innoi acanta passàt sa strada chi intràt de sa pianura de sa Sardigna faci a sa zona montana e innoi pròpriu sa funtzioni stratègica de su logu dda cumprendeus pròpriu po su fatu chi sa crèsia est stètia fabricada a pitzu de un'antigu nuraxi chi ancora si bidi meda beni. Poita su logu, sa crèsia, est stètiu dedicau a su santu patronu de Casteddu, unu santu casteddaju in su giudicau turritanu? Is ispiegatzionis funt duas. Una podit essi chi Santu Sadurrinu in su Mesuevu fessit cunsiderau una spècie de patronu de s'àcua serrada in piscinas, poita issu scieus chi est stètiu martoriau in Casteddu acanta de unu logu chi si narat Fons Novus opuru Lacus Apollinis. Eus biu giai in Ussana chi inguni puru esistiat una grandu statzioni termali posta acanta de una strada romana e inguni puru est stetia fabricada una crèsia in onori de Santu Sadurrinu. Podit essi chi in custas termas romanas fessint veneraus is diosus paganus e doncas a custus diosus paganus est stetiu sostituiu su cultu de Santu Sadurrinu propriu acapiau a sa chistioni de is piscinas. Opuru podit essi chi innoi, segundu sa traditzioni, si fessit frimmau su persecutori de Santu Sadurrinu, cussu presidi barbaru chi scieus de sa passioni chi, a pustis di essi publicau s'edittu contra is cristianus in Casteddu, at pigau torra sa strada po torrai conca a su nord de s'isola poi andai a Olbia. E ingunis a Olbia at bociu cun is manus cosa sua su presbiteru o obispu de cussa citadi chi si naràt Simpliciu. Custa però chi at essi s'ùtima parti de su contu de Urrei Bàrbaru, at essi s'argumentu de sa pròssima puntada de Sardigna Sagrada. Custa faina est stètia fata cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, Imprentas duamilla bintitres duamilla binticuatru, Lei regionali bintiduus duamilla dixiotu, artìculu bintiduus.